Ustadottún fonná fora foredde óile ustadottún raha hóros laibo. Onor ki hoó de, fai hóros laibo. Fai hóros fadde óile fonná foraibo. Fonná foradde óile onor zagir fuare fonná foraiyé onolla faida. Onor fuare fonná foraiyé onolla faida. Ei hísabe onor adde añáttun e dóronor dini protisthán, e dóronor dini onor edara, zin hefzohana asé, moktob asé, madrasa asé, inore sóri rakón dorkar asé náki nai? Kabile ehteram hazrate ulamaye keram, murubbiyane ezam, Allah pak porwardegare alamor lakó kuthi cukor, ze Allah pak porwardegare alame añára fottek zonore kessú Kuran ar hádisor hotá hoibálla ar fúnibálla ze toufik diyé, yíanottá añára fottek zone ekbar ekhlasor sáte boro awaze kalimatur cúkur adai gorí, alhamdulillah. Edún maincé alhamdulillah torá niki awaz loi boilam de niki? Boro awaz hoi alhamdulillah. Házar házar durud ar salam tajdare Madina, jigar gushaye Amina, Sayyidul Anbiya, Imamul Anbiya, Khatamul Anbiya, Ashraful Anbiya, Afdalul Anbiya, Shafiul Muznibin, Sakiye Kauthar, Shafiye Mahshar, do jahan ka sardar, Aqaye Namdar, Madina ka tajdar, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore. Mojlis cúndor óibar hotá, bout hoctho gorí mojlis yián kaim goijjí. Fisóttun zibá tarfal bicá diyé íba ekká hosra mikká óit fare, étolla no boiyé de manúic. Añí za buzír. Toi murubbi tará aiyóre yá siyar hodin loiyóre intu bara di féle rasta asé. Otoso rasta foijjonto manúic boi faittó. Onorá tarfal lokká said gorí son, noóile zari don, noóile tarfal bodoli don. Toi manúic boibó incállah. Dui nombor hotá óilde, eçé hottún, den facottún hodún só cíñça, cín nagútara, fetthaiya tara, lendhaiya tara, boi zaga loi félaiye. Eçé hottún hodún gom manúic boi faribó de zaga asé. Onora meherbani gorí uggúa foróinna fuañdi manúic ókkolóre rehenamai gorón, rasta dahái de, intu aái eçé hottún boi faribó. Onora meherbani gorí boi no faitté laiggón de, ikká muúmikká aizon goi. Bekkún ekká ekká muúmikká aizon saya. Unore hoiddiya. No, no, andore dekké diya. Ikká aizon de hoidde. Ikká aizon de hoidde bekkún. Aró muúmikká. Aró muúmikká aizon. Saya onora aró muúmikká aizon. Zaibo tun zaibo. Allah zare kobul no gorí bar bani loi rani fariban tui. Zare kobul goijjí íba hosarate boi zaibi. Kobul no gorí diba otometik zaibi. Eçé hoibar hono ki ar kessú nai. Enne nozor, zare Allah kobul goijjé íba hosarani kine boi táibo, no saibo. Kobul no gorí diba mojlisottún uçí zaibo, siyarottún uçí zaibo, samnar hátarottú zaibo. Ki no goré de? Sairi íba, ki no goré de? Kobul no goré de. Kobul gorá foribó dinor mojlisot boite incállah. Zun boibo dinor mojlisot, un házar gun boibo de futtani gun. Sedor bede zin asé, inore boite hoilé no boibo. Be uçí uçí zaibo de. Ziba muúmor hátarottú uçí zar goiya, íba zaibar sóte ekká sinta goijjé, Allah, añár kuwala en fára goijjé de niya, zar goi de, kobul no goré de. Ei hísabe, incállah, muúmikká aái aái boi, faille gura fuain dun ekkána gorí tuli di félai, inor hono ham nai eçé. Ítara uçá to zaitó, otóba górot zogói, inor hono ham nai, sat bar zuri beça hono nasta no dibo. Mutun sáb beça nasta no dibo to. Ei hísabe gura fuain dun ene lenda tará hoto bar zuri bode sat bar nedibo eçé. Ei hísabe onora zetará bála manúic aiccón, mani kessú amol gorí faribán de, buzibán de manúic aiccón, eçé hottú aái, eçé hottú boiyó na. Beci cúndor tambu asé, notun tambu. Meherbani gorí, onoráre hoóidde. Kaya gorí eçé hottú aiyó na. Kintu aiyon, kintu uggúa fua zon, fua zaiyóre rasta dahái don, eçé hottú aiyóre boi fara fán. Allah añára beggúnore sringkolar sáte dinor mojlisor moto goríyore Kuran hádisor hotábattir fúni faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. Ki nam? As-Subhan Darul Kuran, Tahfizul Kuran no niki? As-Subhan Tahfizul Kuran. Ei hefzohána yián onora beggúne sinon. Ei hísabe e somporke mojlis kayem gorá giyé. Añí waz goijjúm de eçé, ek házar sandar hotá hoiyúm, en mone goríba sai ar abar. Hóde eçé sandar waz goríba de aijja no. Sandar waz solbe na. Kessú ehón prekkapot onuzayi, muktodaye hal, halote tokaza gorér de endilla kessú onoráre hotá hoibálla cesta goijjúm. Incállah, fottek zonottún faida óibo. Maa hála ókkole yó gom gorí diyan di fúniban, incállah faida óibo. Allah pak forwardegare alom ayat de onore zamane nobi, makane nobi, ekkánó lok fa no za. Nobir zamana añára lok faiyí né? Mata foribo onorattú. Nobir zamana lok faiyí né? Nobir zamana lok faitam, nobire imanor obostát dekítam, abar iman loi zodi mori faitam buli sahabi bonitam. Namate ki bonitam? Sahabi bonitam. Abar makane nobi, nobi accíl de zaga yián hono añára dekkí né? Sairi uwá dekkí né? No dekkí. Yián hoçé Mokka Modina zai faijjó na? Eçé hono ke giyé de asé na? Tóile ekkán lon no bái. Aziya zodi nobir mojlisot nobiye waz goittó, añára dhákottún boitam, ekka laf óito na naki beci laf óito? Mato na. Ekka gom laito na naki beci gom laito? Nobire lok faiban na? Zodi nobir mojlisot boitam buli dhákottún Hozrot Usman rodiyallahu taala anhu boitó, Umar rodiyallahu taala anhu boitó, Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu boitó, ekka bála laito na naki beci bála laito? জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো। Saiful bái, eddike añí gai zani, ene no gai di. Keén hoiyé de? জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো, দুনয়নে রসুল পাক দেখলে কেমন হতো। বকর, উমর, উসমান, আলী সঙ্গী কেমন হতো। Sáhaba keram ókkol sáti óito keén gom laito ene? Yián hoódde. Abu Bakar, Umar, Usman, Ali সঙ্গী কেমন হতো। জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো, দুনয়নে রসুল পাক দেখলে কেমন হতো। জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো। Allah, añára fottek zonore nobire bastobe no dekíleyó, nobi accíl de zaga no dekíleyó, zaga yíanot zai no failleyó, cópnor zugor maze óile nobir loiyóre didar hásil gorí faribólla, dahá ói faribólla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. Kúb arzú lage ekka Mokka zaibólla, Modina zaibólla. Farinna bái, kual fari giyói de. Añárar singar Saiful bái ettún zodi ehón zaito samorto táke, tiañ foicá táile pasport gorí visa lagai zai faribó. Suzuk asé né naki nai? Ekka dhoóñr gorí matón, asé né naki nai? Añárattú asé né? Asé né? Kual uá faitthe né naki fatari faitthe? Madina যাইতে পারলাম না, মদিনা দেখতে পারলাম না, মদিনা যাইতে পারলাম না। আর অসহায় তাই এত দূরে রই, শুধু সালাম জানাই মদিনা, যাইতে পারলাম না মদিনা, দেখতে পারলাম না মদিনা, যাইতে পারলাম না। Azzol ané zaibálla? No mate. Zaibálla azzol ané? Allah sailé ei Ruháingalla bóli eró passportor bebosta gorí, visa lagai Mokka Modina zai hójje mobrur adai goríbolla suzuk gorí di fare náki no fare? Allattún pawar asé né? قادر قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Allattún pawar asé, Allah fare. Allah añárar mon cóñço, ei hísabe Allah añárar monoré boro gorí douk, amin hoón. Aññí ayat foijjí de íba, onorattún faida óiye de endilla uggwá ayat foijjí, lamba cura honó boyan gorá no zaibo eçé. Inor ekkán uddecco asé, mojlis iín gorónor ekkán hadof, target asé. Ei hísabe aññí onoráre kessú cómoi hotá hoiyúm, hazor hotá hoibálla cesta goijjúm. Allah pak forwardegare alom suraye Bonu Israilor uggwá ayator maze formadde, ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. Allah formadde, ولا تقتلوا أولادكم. Ó iman ainnó de manúic ókkol, tuáñra nizor nizor fuain saindóre kotol no goríba, fuaindóre kotol no goríba. خشية إملاق. Allah formadde, fokirir dhore, onora gorif ói zaiba de yíanor dhore, nizor fuain saindóre kotol no goríba, nizor fuaindóre hottá no goríba. Hone hoiyé bái? Allah formadde, ولا تقتلوا أولادكم. Ó duniyair banda ókkol, tuáñra nizor fuaindóre kotol no goríba, خشية إملاق. Nizor nizor fuain saindóre fokir ói zaiba goi de yíanolla, gorif ói zaiba de yíanolla bóli gorí honó fuaindóre kotol no goríba. Ó tin nomboror báiyain, kemp 1, tin nomboror báiyain, onorattún mone mone uggwá sual ait fare. Hóde huzur, nizor fuain saindóre nize kibabe kotol gore? En hoiyóre zodi honókiye sual gore de óile taré juab di diban. Házar házar lokkó lokkó fuain ókkol nizor maa bafe kotol gore. Ki gore bái? Kotol gore, kibabe kotol gore hoi faro né? Honókiye nizor fuain sain endilla bacca ónor baade gola sibiyóre mariyóre onorar eçakottún sóra asé de yíanor maze uggwá fua fagil de monot asé né? No mate. Hani beça beçaiya fua fagil de monot asé né bái? Nizor maye ónor baade baccar baf thík gorí no faribó de tolla sorkarottún basibálla bóliyóre ónor nizor fuare gola sibi mariyóre sórar maze bacai dil né hoó sai. Duniyait baade temon no mare. Kintu manúic ókkole nizor fuain sain endilla feçat táka obostár maze lokkó lokkó fuain ókkol kotol gorí musolmanor jamaat ól, onorare mesal dile buzí fariban, fuain ókkol zettót maze nizor feçor maze, maya fuaindor feçor maze zettót maze fuain sain ói zai, etukkúnor maze kessú manúic ókkole hoódde eto góno fuain biyadde óile fuain ín falite beci hoctho óibo, hoiyar horar moto fuain ín kibabe fala zaibo? En hoiyóre dhifu mariyóre házar házar fuain ókkol falai der né hoó sai. Allah zane né náki no zane yían? Musolmanor jamaat ól, tolla Allah formadde, ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. Ó duniyar manúic ókkol, tuáñra nizor fuain sáindore fokirir dhore mari no félaiban. Eto gono fuain edde óile kibábe fariyum buli hoiyóre, hono fuaindore duniyaittún hótom no goríban, hono fuaindore kotol no goríban. Dhifu mariyóre hono fuaindore nizor mar feçottún félai no diba. Iín ekkán ekkán mosala buzí loiban. Musolmanor jamaat ól, dhifu mariyóre fuain sáin félai diyé de, e félai diyé ni ziba asé, ibar sistem asé de dui dhoilla. Ek nombor maze 4 mac furaibar age félai di, ar uggwá asé de 4 mac furaibar fore félai, uggwá asé de ho mac age hon sai. 4 mac furaibar age. Feçor maze 4 mac furaibar age hodún fuain félai di féle. Ar kessú fuain asé de 4 mac furai baade félai di féle bái. Córiyotor mosala mutabek 4 macor age félat dóile ekkán mosala, 4 macor fore félat dóile ar ekkán mosala. Ó elakar ma boinain, gom gorí fúni rakíban, onorattún mosala iín beci óde tolla buliyóre, fúniyóre amol goríbolla cesta goríban, Allar azabottún basi faribá. Musolmanor jamaat ól, bout zamai ókkol asé de, nizor bouore mojbur goronor baade nizor fuain sáindore félai dibolla cesta gore 4 mac furaibar age. Kiyólla hoi faróne? Fua uggwá zodi onor feçor maze 4 mac furaibar age félai dito saá dóile mosala diyan, mosala hoán diyan, gom gorí fúni rakíban. Musolmanor jamaat ól, 4 mac furaibar age zodi tuñí fua félai dito saá dóile, tuáñlla buli fua félai donnan jayez asé, arek surotor maze jayez nai. Hoán ei mosala? Mata foribo hoán? Diyan. Ek nombor maze félai donnan jayez asé, ar uggwá surot asé de félai donnan jayez nai. Ó elakar ma boinain, ó biya goijjó de báiyain, gom gorí fúni rakíban, 4 mac zodi furaibar age tuñí fua félai dito saá dóile félai faribá, uggwá surot asé, hoñtté hoi faróne? Yar agottún uggwá fua óiye de, fua íbar ledara de óile, fua íbar dud há de óile, fua íbar dud sára soli no fare de óile, endilla uggwá foroccíkkon faiya dhaktor, tojrubakar uggwá dhaktore zodi hoó de óile, Islam dormo loiyóre ducmoni gore de endilla dhaktor no ói de óile, Islam dormor fokkebadi gore de uggwá dhaktore zodi tuáñre hoó de óile, tuáñr fua feçor maze ziba ehón bortoman óileyo, fua íbar rakó de óile, tuáñr gura fua ar uggwá ziba duniyair maze dud há de asé, fua íba mara zaibo, tuáñr feçor fua zodi rakó de óile. Hono uggwá dhaktore hoó de óile, ó maiyafua, tuáñr feçor maze ze uggwá fua ehón óiye, fua íba rakó de óile agor fua zibaye dud hár fua íba mara zaibo. Fua íba ki zaibo? Mara zaibo. Otoba tuñí zodi fua íba feçor maze rakó de óile, tuñí mara zaiba, tuñí zukir maze asó, tuáñr acá nai fua rakó de óile. Ma mara zaibo hoó de óile, otoba fua mara zaibo hoó de óile, tukkúnor maze córiyote hoó de 4 macor age asé de óile fua íba dhifu mari félai di félai faribá. Dhifu mari félai di faribá. Tháis thánda matá hon saite óile hoddúr buijjón? Fua uwá 4 macor age, 4 macor ki? Age. Feçor maze 4 mac furaiye né? En zodi hoó de óile, 4 mac furaibar age yó tuáñlla buli dhifu mariyóre fua félai donnan jayez nai. Ei hísabe tóile añára de onorar somazor maze beca beci manúic ókkole nizor fua 4 mac furaibar age hono dhaktoror loi dahá no goríyore, eddúror maze huñyar horar moto fua keén goittám hoi félai dedde, fua íba félai dedde óile, córiyot mutabek jayez óibo né naki najayez óibo, hon sai? Jayez óibo né? Haram. Uggwá manúic kotol goríle ze guná, fua íbare tuñí hono osubida sára beci fuain keéngorí faliyum buli hoi félai dódde óile, córan ódde uggwá manúic kotol goijjó fán. Keno? Allah formar de, tui ki kualor samida goijjós? Keno? Allah formar, "نحن نرزقهم وإياكم." Tui gorif ói zaibi buli hoiyóre fuain félai di félodde. Tore to añí rizik didde, tor fuaindóre yó añí rizik didde. Thík né bethík? Fuare rizik hone der? Dhoóñr gorí mato. Sim card e der hoódde né? Noó, hone der? Sim card ore hone der? Allah dedde. Gúri gari hoçé bái? Allah. Allah esposto bacáye hoódde, "نحن نرزقهم وإياكم." E fuain inore añí rizik di de, sáte sáte ó baf, ó ma, ziba baf kuwalot de asó, ziba ma kuwalot de asó, tuáñre yó to añí rizik di de, bekkúne añár fokkottún hoódde, tui ki Allah hábai no faribi buli hoiyóre fuaware dhifu mari félai di felile hoó sai. Eddúr foijjonto hotá buzí faijjó ni aiya? 4 macor age tóile félai dibar uggwá opcon asé, ektiyar asé. Dhaktor zodi hoódde óile malla osubida óibo, agor fualla osubida óibo, en óile félai don na ki asé? Jaiz asé. Musolmanor jamaat ol, hono osubida no tákde óile félai don na jaiz né naki najaiz? Najaiz. Ebar arekkán masala buzí loiba, 4 mac zodi furai giyói de óile, mar feçor maze zodi 4 mac furai zargói de óile, musolmanor jamaat ol, 4 mac furaibar sáte sáte bóle fua ibar bútore ekkán jan ai zagói. Ki ai zagói? Jan ai zagói. Bou aindóre dhakottún dhakon di ítara hoi faron. Aib no goijjón, zetará biya goijjón, bou zodi ki ódde óile, hámil ódde óile, onor pregnant ódde óile, 4 macor fore bouwor feçor maze fua lore né naki no lore? Mato na. Córiyote hoódde, zettót maze 4 mac furai zai, fua ibar bútore bóle ekkán jan ai zagói. 4 mac zettót maze furai giyé goi, ze hono dhaktor hoódde óile agor fualla osubida óibo, otóba malla osubida óibo, en hoódde óile yó otóba no hoódde óile yó, 4 mac furai baade hono surotor maze fua félai don nan tuáñlla jaiz nai. Dhaktor hoilé to ki nai? Mato na, dhaktor hoilé to ki nai? Musolmanor jamaat ol, 4 mac furai baade fua dhifu mari félai don nan hono surotot jaiz asé né bái? Hono surotor maze jaiz nai. Añárar Ruáingga ókkolor somazor maze, geramor somazor maze yó endilla fuain sain 4 mac furanni yó no sai, endilla 4 mac no furanni yó no sai. Nizottún raito mone no sai de óile eddúror maze fua ibare félai di fele. Félai der né naki no der? Ehón añárar somazor maze yián beci soler né hom soler? Mato na. Beci soler né hom soler, mani hoddúr soler son. Musolmanor jamaat ol, CIC maze edin uggwá demand goillé de dekilam. Keén goijjé? CIC olaye hoódde, tinnuattún bare bec fua biyaiyó de óile tuáñr data loi félai zaibo. Ki loi félai zaibo? Gótna kothin óiye naki asan óiye? Mato na. Yián masala buzá foribó né naki no foribó? Musolmanor jamaat ol, CIC hoódde tinnuattún beci biyai no fariba. Tinnuattún beci biyai no fariba. Zodi tinnuattún bare bec biyó de óile, tinnua ói baade musolmanor jamaat ol dhuwar maze uggwá fúñc dhukai de né naki no de? Mato na. Diyé né? Bái, tuñí fúñc ibá dhukaiyóre fua no biyaibálla buliyóre fúñc dhukai rakón nan córiyotor maze tuáñlla jaiz óibo né hoó sai? Buzá foribó né naki no foribó? Mato na. Musolmanor jamaat ol, fúñc no dhukaile data sing gorí félaibo buli. Fúñc dhukaidde óile córiyotor maze jaiz nai. Honnán goittám, ikká goille yó bazi zargói, ukká goille yó bazi zargói. Fáça bañcor maze uñl golai diye fán. Fáça bañcot ki golai diye fán? Uñl golai diye fán. Thelile yó dukka, tanile yó dukka, rakile yó dukka. Thík né? Musolmanor jamaat ol, CIC hoódde tinnuattún beci biyai no faribi. Tinnuattún bec biyai no faribálla buli, uggwá biccac hísabe eçe fúñc dhukai diya foribó, fúñc dhukai fua biyai no faribi. Ehón córiyote hoódde fúñc dhukai don nan jaiz nai. Abar ki CIC hoódde fúñc no dhukaidde óile data sing gora zaibo, ki gora zaibo ehón? Sual ibár juab diya foribó né naki no foribó? Musolmanor jamaat ol, hotalla buli hotá yián ekká buzibálla buli, onorare foriskar goríballa buli saidde. Data yó raká forer, córiyot ó mana forer, mato na, córiyot ó mana forer, keén goríba? Ebar yián maik sára hoiyum diya. Keén goríba? CIC zaiyóre fúñc dhukai félaiba. Fúñc ki gorí félaiba? Mato na, fúñc ki gorí félaiba? Dhukai félaiba. Dhukai félai baade ó data gán surai félaiba. Kiyá? Fúñc no dhukaile ki no der? Dhoóñr gorí mato na. Data no der. Toi data no der de óile tuñí fúñc dhukaiyóre ki loi félaiba? Data gán loi félaiba. Loi félai baade górot zaiyóre 200 thiañ búiya dhaktorore di fúñc ibá abar nalai félaiba. Ói giyé né naki no zagói? Masó no more, faníyo No fua. Masó no more, faníyo no fua. Data gana aigiyói, fúñc ki gorí félaiyo? Nelai félaiyo. Ehón areggúa sual. Hóde huzur, thík asé, zodi fúñc nelai félai de óile thík asé, bacca zodi ói zargói de óile keén óibo? Eén hoódde óile ettór maze areggúa juab, Allah eto dinor maze endilla kanun, 70 dhoilla kanunoré Allah bodoli fare né hon sai? Fare né náki no fare? Hétolla buli gorí, onor sorkari kanun ziyán asé yíano mani félaiban, manonor baade górot zai bebosta gorí félaiban. Kanunnan maniyóre datagan loiban, yar baade bebosta gorí félaiban. Allattúno basi gilangói, sorkarottúno basila, datagano fai félaila. Yá eggúa hotá saf óiye né? Musolmanor jamaat, ei hísabe nizor fuain sáindore kotol no goitto hoiyé mani, Allah dhifu mariyóre fuain félai dibo de yían onor Allah zane né náki no zane? Mato na, zane né náki no zane? Allah fiurar fet hoorani buzé de Allah, Allah lutuli fukor matá hoorani buzé de Allah. Ei hísabe Allah 1447 bosór age Kuranor ayat nazil gorí hoódde, "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق." Fokiror dhore fuain sáindore kotol no goríban. Edún fuain biyadde óile kibábe faliyum? Eén hoiyóre kotol no goríban, eén hoiyóre fuain dhifu mari félai no diban. E hotálla buli aziyattún óite incállah córiyotor kanun maniyóre Islam dormo mozin nizor fuain sáindore rakíbolla hon hon toiyar asé hon sai? Allah añára bekkúnore kobul gorí louk, amin hon. Keno? Fuain keén gorí biya forer? Ene Bangladecor maze de beci fuain no biya ya. Añára hoó, Bangladeci tai hoó de no fúno niki? Hoó de Rohingya ókkole enkeri fuain biya hoó de ya, bosóre 8, 9 házar, 10 házar, 10 házar biya de. Ene asóle né náki no? Fuain biyat beci dóro hoó de ítara. No mate, hoó né náki no hoó? Añára hádis mani de, añára ki mani de? Hádis mani de. Allar nobi ki hoiye? "تزوجوا الودود الولود." Nobi hoó de, "تزوجوا", tuáñra biya goró, "الودود", zetará beci muhabbot gore, beci zamai hatoijja gún biya goriba. Thík né bethík? Beci zamai zamai gori gori táke de uá, zamai no óile tái no fare de endilla gún ki goriba? Biya goriba. "تزوجوا الودود الولود." Ek nombor or maze beci muhabbot gore de inore biya goriban. Dui nombor or maze beci beci fuain biya de endilla maiyafuain biya goriba. Bou saite giye, ibar mattú fua hoiye, hoó de 18 zon óiye. Hozon óiye de bóle, 18 zon óiye, mane 18 zon fuain keno? Hoó de bosór biyani. Ki biyani? Bosór biyani. Endilla saiyóre biya goitte hoiye de hone? Allar nobiye hone hoiye? Allar nobiye nizor fokkottún hono hotá hoó né? No mate, hoó né? Náki Allah hoito hoile hoó de? Allah formar, "وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Allah formar de nobiye hono fokkottún hono dóronor hotá no hoó. Allar icára faiye de óile, Allah hoito hoó de óile sompurno hotá hoó. Nobiye mon gora hono hotá hoó né? Mato na? No hoó honodin. Ere tiya son ainne mane, mashallah. En ten gorile ekka gon laderi. Musolmanor jamaat, ki hoito sailam? Allah pak Porwardegare Alom Kuranor maze tolla icára goredde, fuain sain kotol no goriban, fuaindore mari no felaiban. Beci ói giyói. In abar dóre de no, giya diye de, eku diye de. Ebar hon sai, Allar nobiye formadde, beci fuain biya de endilla maiyafuain biya goriban, beci beci onore muhabbot gore de endilla maiyafuain biya goriban. Allah pak Porwardegare Alomor nobiye formadde, "فإني أباهي بكم الأمم ولو بالسقط." Ó añár ummot ókkol, tuáñra beci beci fuain kiyólla biyaito hoidde hoi faro né? Kiyamotor maçor maze añár ummot ókkol loiyóre oinno oinno nobir muntún añí fohór gorí faribólla. Allar nobiye formadde, "ولو بالسقط", zodiyo onor adinna fua óilo goi, 3 mac baade mara giye, 3 mac baade fua giye goi, 4 mac baade giye goi, adinna fua óilo añár ummotor bútottún gona zaibo. Hone hoiye de bái? Nobiye hoódde, "تزوجوا الودود الولود." Beci muhabbot gore de endilla maiya maiyafua biya goríba, beci fuain biya de endilla biya goríba, gono gono fuain biyaiba, gono gono fuain biyaiba. Añí Allar nobiye formadde, añár Allaye rizik dibo de. Allah Kuranor maze formadde, "وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها." زمین پر گھسیٹ کر چلنے والی جتنے جانور ہیں، zominor maze buke sesuraiyóre sole de zeto januar ókkol asé, zeto foranwala asé, beggúnore bóle banaibar 500 bosór age Allah pak Porwardegare alom, taralla bóli bóle Allah rizikor bóle bebosta gorí raikké. Subhanallah hon. Te lendaiya ziba góror maze asé, ibar rizik Allah 500 bosór age bebosta goijjé né naki no goré? To tuñí ki kualor sómida gorí dhibo mari fuain mara di felaila? Thík né bethík? Etolla Allah formadde, ó biyakkoilla, edún fuain keéngorí faillum bóli hoi félai diyó de, "نحن نرزقهم وإياكم." Fuain ínore añí na rizik di de. Tui lendaiya, tui fettoiya, tui cín nagu, tui tekkanare yó to añí rizik di de. No mate ká? Hone de de bekkín rizik? Allah de. To tui ki dhoraiyóre fuain félai dibo lor? Sual gorá foribó né naki no foribó? Allah taala hoódde, "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق." Fokiror dhore fuain sain kotol no goríba. Ó ma hala ókkol, onoráre zodi zamaiye hoódde óile fua fua félai di félaibo goi. Ettún maze dhakor uzur ziba asé, elakar uzur ziba asé, ibare buzaiban, ibare buzai hono koucole fua fua rakíballa cesta goríba. Fua rakíballa cesta goríba. Ibá ek part buzailam de, ayator ek part buzai. Keén? Fuaindóre fokirir dhore gorif ói zaiba bóli hoiyóre fuain ki no goríba? Kotol no goríba, uggúa buzailam. Dui nombor ar uggúa kotol asé, yiántun ekkán notija bair gorí félai. Musolmanor jamaat ól, nizor bafe zodi dhifu mariyóre fua fua kotol gorí féladde óile, fua fuare zodi duniyaittún furai féladde óile, mari féladde óile, fua jonnotot zaibo né naki jahannamot zaibo? Mato na. Gura fua ibá masum bacca zibá dhifu mari félai di félai ibá hoçé zaibo? Dhoóñr gorí mato. Ibáttu honó guná asé né? Duniyait de deikké né? Otóba duniyait tai gola sibi dóri mariyóre onorár solat félai di félai de. Ibá hoçé zaibo? Ibá jahannamot zaibo né honó? No zaibo. Baf zodi Allar hañsé dua goríyóre, Allar dorbaror maze zodi touba gorédde óile, Allah sailé bafor guná yó maf gorí fare né naki no fare bái? Fare né naki no fare? Tobe nizor baf zibá asé ibá Allar dorbaror maze asami boni zaibo, kintu fua zibá asé ibá Allar dorbaror maze asami no bonibo. E hotá gán buzá faijjí né? Yar baade ar uggúa kotol asé bái. Mufassirine keram ókkole formadde, kotol ibá óilde aró beci marattok. Ibá honna hoi faronne, fokirir dhore ar dhoilla gorí fuain sain kotol gorá zai. Zeén niki onoráre mesal dile buzí fariban. Góror maze fuain asé de fañs zon, fañs só morotfua asé. Bafe hoódde bóle, fuain inore zodi añí moloi fonnát didde óile, dini cíkka loi cíkkito banaidde óile, moktobor maze sóori gorédde óile, kemfor moktobot Furkaniyar maze sóori gorédde óile, mace beton óilde 3000, intun 1500 tiañ baikká táke. Thík né bethík? 3000 tiañ betonottún 1500 tiañ baikká táke, 1500 tiañ nogod fai de, ére 750 tiañ fára tiañ fai. Ói né naki noó? Añár fuain ine 3000 tiañ loi kibábe solibo? Añár fuain ine zodi añí bura ónor baade, añár fuain in zodi moloi fonná foredde óile, ónor Kuran foredde óile, hadis foredde óile, hafeze Kuran banai de óile, hefzohánar maze cóba gorá fore, maincóttun maga fore bóli hoiyóre, ónor moktobot foradde óile beton in loiyóre bura hále añáttun hoctho fa foribo, bura hále añáttun gorif táka foribo. Etolla bóli ónor théli théli ore hono boitta Ingrazir nam lekí faredde óile, yar baade Bormisor maze nam lekí faredde óile, bura ói baade gura gura fuain ine hom fokke 17,000, 15,000 tiañ dóre zodi sóori gorí faredde óile, añí bura hále bilasita boniyóre cúndor goríyóre zibon gorí fariyum. Endilla gorér né naki no gorér? Ó kemfor báiyain, gom gorí buzíballa cesta goríban. Onorár elakar maze asé, moktobor maze macor maze fañs zon foraiyóre tiañ de de 50 tiañ. Ho tiañ? Mató na, hoó thiañ? 50 thiañ. Yar baade Ingrazi fora de íbaye 1 gónta dinor maze fora de íbare diya fore de mace 1000. Mace hoó házar? Macor maze, dinor maze 1 gónta dóri foraiyóre, 30 dinor maze 30 gónta foraiyóre, musolmanor jamaat ól, íbare diya fore de mace 1000, age di fela fori. Yar baade góror maze fañssúa fua moktobot fora de, fañssúare dinor maze 3 gónta gorí forai, macor maze 90 gónta. Macot hoó gónta? No matile no óibo. Macot hoó gónta? 90 gónta forai de ekzon né naki fañszon? Dhoóñr gorí mató na. Fañszon. Uibáye 30 gónta forai de ekzon né fañszon? Ekzon. Ekzonore 30 gónta mace foraiyóre beton diye de hoó házar? 1000. Hoó házar? 1000 thiañ praibetor thiañ di fela fori. Yar baade musolmanor jamaat ól, ó ziba moktobor maze fañssúa fua fora, fañssúa fuare dine 3 gónta dóri, onor macor maze 90 gónta forai baade thiañ diya fore de 50 thiañ. Hoó thiañ? 50 thiañ. Unolla bóli yó tulto zadde óile fañsbar firai de, yar baade thiañgán de de yó façagán. Hon na bái? Thiañgán de de yó façagán. Praibetor maze beci thiañ diyóre fonná foraile de kiyólla hoi faro né? Ó bura hále fuar hamani hái solibálla bóli, yar baade moktobor maze 3 gónta forai thiañ hom diye de kiyólla hoi faro né? E fua íbaye fonná foriyóre, Kuran cíkiyóre, hádis cíkiyóre, háfez boniyóre, bafore cúk di no faribó de tolla, gorib tái zaibó de tolla, Arobi fonná no fora. Onora gom gorí hiyal gorí son na. Madrasat de diba hondilla wa hoi fare na, thera wa. Hon na? Thera wa, iín añár baf tará ati kiyó no fairi di félaiye de. Ken? Lengmikká ziba asé, ibare maa baf duni zone muúntu tulóiyore hoó. Ken hoó? Óde iba lengmikká, mazur mikká, iba hono mikká no zaibo ni, itare fonnát di féla foribó. Ki di féla foribó bola? No mato wa? Itare madrasat di féla foribó, lengmare hoó de. No mate, siña mikká eggúa asé de ibare, itare hoó de fonnát diya foribó, mole fonná fora foribó itare. Kiya? Ibare ham no óibo. Kintu ekka dhuañkka dhoóñr dhoóñr mikká, kelar domor moto asé de, ibare hoó de itare 10 kelas fora foribó. Ho kelas fora foribó bola? 10 kelas fora foribó. Allahu Akbar. Musolmanor jamaat ól, kiyamotor maçor maze, duniyair maze nizor fuain sáindore fonná no forai, fuain ínore cúndor goríyore Arobi cíkka loi cíkkito no banaiyore, dinor cíkka no diyore, musolmanor jamaat ól, córiyotor masala no zane, nomaz kibabe fore no zane, ruza kibabe rake no zane, Kuran kibabe fore no zane, musolmanor jamaat ól, yar baade córiyotor maze masala masail kessú no zane. Ó Ingrazi foijjé de ín loiyore duniyair maze nomaz no fori no fori, fecab goríyore faní hóros no gorí no gorí, cúndor gorí duniyair maze zibon háçai zettót maze bóle kiyamotor maçor maze Allar hañsé házir óibo. Fuain úno bóle Allar dorbaror maze ki somosya óiye? Allar dorbaror maze obizug goríbo de, musolmanor jamaat ól, ken hoibo hoi faro na, ó Allah, ó Allah, duniyait táka obostár maze Allah zettót maze fuain ínore bóle dóri félaibo, ó fuain ókkol, duniyair maze nomaz no foros, duniyair maze ruza no rakos, duniyair maze añár naformani goijjós de tolla bóliyore tuáñrar hátor maze hóra lagailam, théngor maze beri lagailam, zettót maze Allah pak Porwardegare Alamor nirdec loiyore, Allar hukume zettót maze feresta ókkole thani thaniyore loi zaibo, etókkunor maze fuain íne bóle fissá firiyore Allar dorbarot sual goríbo. Har dorbarot sual goríbo bái? Allar dorbarot sual goríbo. Ó Malik, duniyait táka obostár maze moktobor maze 3 gónta zaitam de, 50 thiañ fañs báiyore dito. Ó Allah, moktobor maze uzurottún fuain bec accíl de tolla alhamdu cúndor gorí cíki no fari. Ó Allah, moktobor maze fonná cíki no fari. Aró moktob bad diyore private foraibálla mastor raikkíl. Allah Ingrazi cíkail, Barmis cíkail, sóori goríbálla boniyore. Ó Allah, sóori goríyore añár bafe sóorir thiañre cúndor goríyore soillíl de Allah. Duniyair maze tore sini no fari, tor nobi sini no fari. Ó Allah, Kuran sini sini no fari, hádis sini no fari, din dormo hare hono sini, Allah dari no rakí, sulore cúndor gorí no haçi, zar harone Allah dini elom no tákonor harone aziya hátor maze hora uçí giyé goi, hengkap uçí giyé goi, Allah thengor maze beri uçí giyé goi. Allah, añáre to tui jahannamot dibi buzí farilam, kintu añáttun ekkán obizuk asé, añáttun ekkán sual asé, question asé. Allah, tor dorbarot sual gorí de, añár bafe saito buli Burmese no cíkai, Ingrazi no cíkai. Allah, Kuran hádisor elom cíkaiyóre tore sini faribar bebosta gorí farito. Añár baf gorib ói zaibo buli añáre Burmese Ingrazi cíkailde beton háiballa buliyóre añáre dini elom no cíka de, etolla tore sini no fari de jahannamot za foredde. Allah, ga ga añár hosuri no, añár baf maro hosuri asé. Hár hosuri asé? Añár baf maro hosuri asé. Allah formadde, gorib ói zaibi buli hoiyóre fuain sáindore dini elom no cíkaiyóre musolmanor jamaat ól kotol no goríba, tar mani jahannamot no fataiba. Zettót maze fuain ókkole Allar dorbaror maze sual goríbo, Allah pak Porwardegare alome tukkúnor maze hoibo de, ó baf ma ókkol, tuáñra yó ekká aiyó. En hoiyóre mastor zibáye, ze mastore dini elom no cíke, ze mastore onorke din dormo no sine, ibár baf mare yó bole hátot hora di, thengor maze beri di jahannamot loi zaibo. Fuainde cúde dúre dúre no dibo. Keén hoibo? Allah, ítarar harone añáttu jahannamot za foredde. Allah, tor hañsé dorhásto gorí de. Añáre zodi 10 bosórolla jahannamot dodde óile, Allah, añár bafore 20 bosórolla de. Ho bosórolla de? 20 bosórolla de. Iín añí hoidde náki Allah hoiyé de? Allah formar, ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Allah formadde, fuain íne hoibo de bole, ربنا, ó hamare Rob, ó añárar Allah, onor hañsé hoidde, ربنا آتهم ضعفين من العذاب. Ó Allah, tarare dabol azab do, añáre zodi onor 10 bosórolla diyo de óile, tarare dui onor 20 bosórolla azab do. En hoiyóre bole Allar dorbaror maze obizuk goríbo. Allah bole, tunot fuain ínore 10 bosórolla jahannamot diya foredde óile, mesal, for example, onor baf mare bole 20 bosórolla dibo, nauzubillah, mone hoy. Etolla mufassirine keram ókkole formadde, kotolor kisim areggúa óilde, fuain sáindore onor dini elom no cíkaiyóre, onor murukko banon, dini elom no cíkaiyóre, elomottún boncito rakón. Yián óilde duniyair maze fuaindore zorai di kotol gorónottún bara aró beci marattok. Aró beci ki bola bái? Marattok. Musolmanor jamaatore, ei hísabe fuaindore dini cíkka gorá foribo né náki no foribo? Hon sai? Mato na. Añár hotá ettún foijjonto buijjón de óile hon sai tóile. Fuaindore difu mari mari felon, otóba zorai di mari felon, yián beci boro náki dini cíkka loi cíkkito no banon nan boro? No matilé ká? Dini elom no cíkon nan boro né? Keno? Uwar maze fua zibá asé, hoçé zai fare? Jonnotot zai fare, fuattú hono hosuri nai, hoçé? Feçot táite mari félaiye, otóba óiba de mari félaiye. Bafe no bazer de, no buzé? Kintu kiyamotor maçor maze dini elom no cíkadde óile fuaiyó bazibo, baf maiyó bazibo. Thík né bethík? Fuaiyó bazibo, baf maiyó bazibo. Tó honnúa boro beci kotol? Ó dini elom no cíkon nan boro beci. Etolla nobiye formadde, مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين واضربوهم عليها وهم أبناء عشر سنين. Allar nobiye formadde, fuain zodi 7 bosór óiye de óile fuain ínore nomaz foribálla hukum goríba. Musolmanor jamaat ól, fuaindore nomaz foribálla hukum goríbálla buli. Onora matile añáttu eçé hotá lori zagói. Beyadobi maf goijjó, han musara aiyóre hoi diya. Añí onorar boyose cóñço óiyum, kintu etolla beyadobi óibo, etolla han musara aiyóre hoi di, no matiban. Meherbani gorí añáttu boyan céc foijjonto hotá lori zagói. Keén hoito sailam diya? Saza lori giyé. Ki hoito sailam de? 7 bosór óile nomazor hukum goríbálla hone hoiye? Nobiye. Hone hoiye bái? Nobiye hoódde, مروا أولادكم بالصلاة. Nomazolla hukum goríba, وهم أبناء سبع سنين. Fuain zodi 7 bosór óile nomazor hukum gorá foredde óile musolmanor jamaat ól, nomaz foribálla buli nomazor masala zana foribo né, hoó sai? Zana foribo né? Nomaz fora foredde óile nomazor masala zana no foribo? Tar mani tóile Allar nobir hadisottún buzá zadde, 7 bosór zodi ói zargói de óile, fuain inore maktobot fathai otóba hefzohánat fathai otóba madrasar maze fathaiyóre, fuain inore namazor masala masail cíkai felaiba, obogoto gorí diba, zanai diba. Kiyá? Allar nobiye formadde, "واضربوهم عليها", fuain inore mariba, "وهم أبناء 10 سنين", fuain zodi 10 bosór óile fuaindore namaz foribálla buli, namazolla buli fuain inore fiça diba. Hone hoiyé de bái? Nobiye hoódde fuain 7 bosór óile namazolla ki goittó bóla? Hókum goittó. 10 bosór óile namazolla maittó. Onorar gunore maron na? Mare, namaz foittó de beci tará hombolla tani aní fuaরে zafai di zagói di. Ari faribó na Allar dorbarot? Matá na ari faribó na? Bilkul no faribó. Etolla, ebar hon zaitele. Tar mani tóile, fuaindore 7 bosór óite loiyóre, dini cíkka loi cíkkito bana foribó na naki no foribó hon zai? Matá na, foribó na? Ó elakar báiyain, onorar elakar maze ekkán hefzohana asé de, yiánor maze dini cíkka der naki no de? No mate. Kuranor telawotor hédmot gorér né naki no gorér ó bái? Añárar muhtemem sáheb huzur, yar baade háfez sáb huzur, tará dui zone mehénnot gorí hefzohana yiánor maze cíkadde, ibar nam ki nam? Kuran no, cíkadde ibar nam ki nam? Kuran. Kuran iba zodi telawot goródde óile ken laf hoi faro ni? Kuran iba zodi foródde óile Allah pak Porwardegare alom Kuran foróinnare hondilla somman goribo hoi faro ni? Kiyamotor maçor maze bóli, zettót maze Allah pak Porwardegare alom manúic ókkol kayem goribo, etúnor maze Allar dorbarottún fua zaibo de, يقال لصاحب القرآن, Kuran walare bóle fua zaibo de, ó Kuran wala, ó háfeze Kuran, duniyait táka obostár maze Háfez Rohimul Islamor hefzohanattún tui háfez óili, sofina funai. Tui Kuran iba foriyóre duniyar maze háfez boinnili de. Aziya duniyar maze aitore hoódde, kiyamotor maçot hoódde, اقرأ, ó háfeze Kuran, tui forat táko, وارتق, ar uçat táko, forat táko, ar uçat táko. Hóde kiyólla hoi faro né, tui forat táko, ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. Duniyar maze zebabe Kuranore tortilor sáte foritan, engoriyóre Kuran forat táko ar uçat táko, hoçé uçibo de hon zai bái? Jonnotot hoçé uçibo de? Kuran Córif fora de fúinno né? Hodún fuainde endilla yián de koi sen hotá fúni félaiye na. Romzan aile, Romzanor maze tarabi fora de. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hoó na naki no hoó? Endilla háfez sáb mosjidot no rakíba. Asé na naki nai? Allah ki hoiye? Allar nobi ki hoiye? ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. Duniyar maze zeéngori tortilor sáte foittá, éngori tortil, tortil hondilla? Hondilla tortil? Añára yó forai tarabi. E zomanar gunó tarabi forai, forai de hárfan óiye hoidde. Engori to hoito bura hale tarabi fora cúru ói giyé de. Hín galar maze horoli fuji banga gora cúru dóro fori no fari. Cúndor gori foribo, nobiye hoór engori foribo. Hondilla? الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Engori tarabi forat de hono mikká asé né? Añára engori forat dito. Sorbocco beci taratari forile hondilla? الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. 11 bosór tarabi foraiyí, 11 bosór engori foraiyí de. Rekod loi saiyó. Engori tarabi foraile, ere rakíbo na? Uikká no rakón, uikká no rakón, unor fol faiyó de naki? Taratari foille no rakón bole, Asté asté óile no rakón. Asté asté íba asté asté óiye niki? Ehón goijjé de íba. Engori darai felaile tará háile háile zaito hóc. Íba no faribó. Hoó de kiyá? Beci deri ói giyé hoó de. Niyelite dua di ói giyé de. Allahu Akbar. Nobiye ki hoór? Allar nobiye formar de, "ورتل", kengori? Tortilor sáte foriba. "كما كنت ترتل في الدنيا." Hoçé? Duniyait táka obostár maze zengori foittí, engori foriba. Eén hoilé, foitté hoilé, háfeze Kuran íbaye hoibó, "Allah, añí tortilor sáte foitté hoór, foriyum thík asé, hoçé zaitam? Fori fori keén goittám?" Allah hoibó, keén? "فإن منزلك عند آخر آية تقرؤها." Nobiye formar de, etukkúnor maze Allaye hoibó de bóle, "Háfeze Kuran, tortilor sáte Kuran foribi de, kiyólla foitté hoódde hoi faro né? Ayat foribi, ek ayat foribi, ek tala uçibi, ek ayat foribi, arek tala uçibi. Zeddurot zaiyóre tor Kuran fora céc óibo, edduror maze tolla hestan raká giyé." Subhanallah, no bái. Toh Kuranor maze ayat hoó. Ene bekkún rowayat boddhóilla asé, uggwá rowayat asé 6666 ayat. Eto tala uçibo. Musolmanor jamaat ól, onora zagi raikkón de tará nam muki rene goijjón. Zettót maze bóle dur uore uçibo, Allare hoibo de, e háfeze Kuran íbaye, ó Allah, duniyait táka obostár maze añár uggwá zagire zagir raikkíl, zagir niye zagir raikkíl. Ai Allah, tarattún háiyore añí háfeze Kuran boinnilam. Ó Allah, aijja tó añí jonnotor maze bilasitar sáte tái fariyum de deká zar. Zar háiyore añí háfez boinnilam, íba tó jahannamot zargói. Ó Allah, añí háfez zar maiddome boni farilam, ze bafe añáre rotor hamani loi fonná forail, ze zagir zai añáre no háiyore hábail, ítara jahannamot zaibo, añí jonnotot zaiyum, honodin ói no fare, en hoi kut dóribo. Allare hoibo de, ó Allah, tarare yó jonnotot deya foribo, ar noile añí jonnotot zaitam no. Allah honodin háfeze Kuranore jahannamot dibo no, hoó sai. Dibo na? Dóribo engori. Cítkale sólo kúndor mandu dóribo. Etún maze Allah hoibo re, ó háfeze Kuran, 10 maincóre basi basi logói, zinolla jahannam wajib ói giyé goi, hozon? 10 zon. Hozon? 10 zon. Hádis corifor maze asé, Allar nobiye formadde, "من قرأ القرآن", ze honó uggwá maincé Kuran foribo, "فاستظهره", sáte sáte Kuranore hefzo goribo, háfez bonibo, "فأحل حلاله", Kuranor maze halal hoiyé de inore halal mozin solibo, "وحرم حرامه", haram hoiyé de inore haram mozin solibo. Allar nobiye formadde, "أدخله الله الجنة", Allah bóle ítarare jonnotor maze dahél gorí dibo. Jonnotot dahél gorí di zettót maze fuain ine abedon goríbo, dorhast goríbo. Allah hoibo de bóle, "وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجبت لهم النار." Allar nobiye formadde, nizor foribaror bútottún en 10 maincólla sufarisor pawar diya zaibo, ze 10 zonolla jahannam wajib ói giyé goi. Muhaddisine keram ókkole formadde 10 zon un honnúa honnúa. Ek nomboror maze bóle baf, dui nomboror maze ma, tin nomboror maze zagirza, sair nomboror maze zaginni, fañs nomboror maze uzur, onor só nomboror maze uzurni, sát nomboror maze dada, ancto nomboror maze dadi, no nomboror maze nana, 10 nomboror maze nani. Hozone hon zai? Mata na hozone? Ya háfeze Kuran lama zaibar somot nana nani ekka modot gore na naki beci modot gore? Musolmanor jamaat ól, ze mattún háfeze Kuran íba óiye, ma íba háttú óiye bái, ze ma bafottún óilo, nobiye formadde 10 zon tunolla tuñí mori zor goi, zagirzare jonnotot loi zai goi fariba, zaginnire jonnotot loi zai goi fariba. Uzur zibaye fonná foraiyé, íbaye zodi jahannamot zar goi de óile, íbare yó suraibar moto mouka táibolla hoibo de bóle, tolla pawar asé, dóri dóri ore tarare yó fuañti jonnotot loi zo goi. Subhanallah, subhanallah. Ebar ekkán hotá. Tar mani zagir raké de ítarattú guná roibo na? No matilo ká? Guná roibo? No óibo. Ó zagir raikkó de ma boinain, sinta no goijjó, sinta no goijjó. Onor háfeze Kuran ziba boinné íbaye onore félai jonnotot no zaibo. Sáte sáte e hefzohánor zetará fonná forar de asé, zibaye fonná forar, otóba zetará fonná forer tarár modot sáaijjo goijjó de óile, Allah onoráre hondilla ador gore de yián zano né hoó sai. Kuran fore de, Kuran fora de, ítarare somman gorile, tarár hédmot gorile hoddúr laf asé, yián hoi céc gorí dir. Musolmanor jamaat ól, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame foóila cúruttún biya goijjé de íbar nam ki nam? No mate. Khodijatul Kubra rodiyallahu ta'ala anha. Íbare biya gorédde cómot maze Allar nobir boyos hoto? 25. Hoto? 25. Toh Khodijatul Kubra rodiyallahu ta'ala anhar boyos hoto? 40. Oto yián táiye, mashallah. Musolmanor jamaat ól, biya cádi gorónor baade Allar nobiye bóle gare Hérar maze zonor baade, zettót maze bóle wohi aiyér, wohi loi loiyóre zettót maze Kuran ókkol cíki féler, wohi loi aiccíl de íbar nam ki nam? Jibrail. Mane bái, Jibraile wohi loi aiyér de cómot maze gare Héra ziba asé, íbar maze bóle zettót onor 40 din foijjonto etekafot maze accíl, etukkunot maze faárot maze toke toke uçíyore bát hone loi zaito hoó sai? Khodijatul Kubra rodiyallahu ta'ala anha ki loi zaito? Bát loi zaito. Musolmanor jamaat ól, hotát goríyore bóle, ekdin na bóle Jibrail alaihis salatu wassalam aiyóre hoódde, ó nobi, ó dusto, onor ahaliya, onor bibi Khodijatul Kubra rodiyallahu ta'ala anha aiyér de óile, ekká gorí sombattán hoi diba, hóborgán hoi diba de. Íbare Allaye bóle uggúa salam fathaiye, salam ma foóñsai diba. Khodijatul Kubra rodiyallahu ta'ala anhare salam hone diye? Ekká dhoóñr gorí mata foribó. Musolmanor jamaat ól, Allah bóle salam fathaiye de Khodijatul Kubra rodiyallahu ta'ala anhallai. Allar nobiye hoódde bóle, Allah ken Khodijatul Kubra rodiyallahu ta'ala anhallai salam fathail? Ó ma hala ókkol, gom gorí fúni raiban. Allar nobiye zettót Hozorote Jibrailottún fusár goríl, Jibraile hoódde bóle, íbare salam kiyólla Allah di fathaiye de hoi faro ni? Hoóde, one añáttun Kuran cíko, añí Allattún aní aní onore boyan gorí. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه. Allah zettót maze Jibrailor maiddome Kuran fathaito, Allar nobiye bóle zubanore en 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 goitto, fora zaito de. Allah hoódde, ó nobi, eto hocto gora no foribó. Tuáñr kolbor maze añí Kuranore zoma gorí diyum, honodin no foraibó. Subhanallah, hoó na bái. Musolmanor jamaat ól, añí onore Kuran cíkai, Jibraile hoódde, Kuran cíkai de íbar hédmot goijjé de tolla. One Kuran cíkodde gare Hérar maze aiyóre gañra íbar maze Kuran cíkodde. One Kuran cíkodde hísafe one talibe elom, one mutaallim, one satro. Añí cíkaidde hísafe añí muallim, direct muallim ne naki indirect muallim? Direct íba. Indirect hone bái? Allah. Allar fokkóttun aníyore nobire cíkaidde hísafe nobi student. Nobi ki bái? Student. Nobi óilde talibe elom. Musolmanor jamaat ól, Allar nobire Jibraile hoódde, one zettót maze Kuran cíkoinna, one zettót maze talibe elom boinno, Khodijatul Kubra rodiyallahu ta'ala anhaye zettót maze onor hédmot gore, one talibe elom hísafe onor hédmot goijjé de yiánore Allattún fosóndo lagi. Allah pak Porwardegare alom Khodijatul Kubra rodiyallahu ta'ala anhallai salam fathaiye. Subhanallah, hoó na bái. Ó tin nomboror báiyain, ó madrasa ziyán hefzohana asé, hefzohana yiánor maze onora zagir rakí hédmot goittó laiggón de talibe elom ókkolor, cóbar maze thiañ di diyóre hédmot goittó laiggó de talibe elom ókkolor. Allah pak Porwardegare alom ehón wohir doroza bondo de tolla, ar noóile onolla yó Allar dorbarottún special bábe salam foóñsito. Ei hísabe Kuran cíkka cíkkiyoré eçe hédmot goríle hassá lamba. Í masum baccaye hoódde, añí bóle beci meherbani goróinna, gura fuaibáye hoiyé dé. Ei fuaibáye añáre beci rahám goróinna hoibó, fuaibáye añáre beci meherbani goróinna hoibó. Añí Allah ítar baforé koboror azabot rakíyum, honódin ói no fari. Añár rahámot jucót aiyóre ei gura fuaibár ekbar bismillar bodolar maze bafor somosto koboror azab añí maf gorí dilam. Subhanallah. Onor zagir fuaye, onor dinor maze 100 bar bismillah forer né náki no forer ó bái? Onor fua ziba fonnat diyo, fuaibáye 100 bar bismillah forer né náki no forer ó bái? Ei bismillar borkote one zagijja mara zodde óile, cóbar maze 2000 gua tiañ diyóre modot goijjó dé mara zodde óile, ei fuaibáye onor tiañr maiddome zodi fonna fori faredde óile, fuaibar bismillar bodoulote onor koboror azab maf óibar aca asé. Allah fare náki no fare? Ehótallá onor talibe elóm ókkol zetará asé, tarár saájjo goríbolla, tarár hefzohánagan solibólla, tarár madrasagan solibólla, ei onor ki hoó de bismillar borkot loibolla bóliyore kúb mone hoór. Tobe onor fuain ine fonna foitto saádde óile ustad laibo né náki no laibo? Mato. Ustad laibo né? Ustad lagedde óile ustad íbattún tel no táile fonna forai faribó né? No mate faribó né? Ei hísabe ustadottún fonna fora foredde óile ustadottún rahá hóros laibo. Onor ki hoó de fai hóros laibo. Fai hóros fadde óile fonna foraibo. Fonna foradde óile onor zagir fuare fonna foraiye onolla faida. Onor fuare fonna foraiye onolla faida. Ei hísabe onor adde añáttun e dóronor dini protisthán, e dóronor dini onor edara, zin hefzohána asé, moktob asé, madrasa asé, inor sóori rakónnan dorkar asé né náki nái?